Beth yw'r economi sylfaenol? Meddyliwch am y mudiad siopan lleol. Cadw arian yn y gymuned, gwneud dewisiadau mwy gwyrdd, cefnogi swyddi da a meithrin gwydnwch lleol. Nawr dychmygwch hyn ar raddfa fwy ac ehangach. A lledaenu'r ethos hwn ar draws yr holl swyddi, seilwaith a gwasanaethau cyhoeddus yng Nghymru. Dyna uchelgais tîm Economi Sylfaenol Llywodraeth Cymru, cryfhau bywyd bob dydd o'r bôn i'r brig. Mae dull yr economi sylfaenol yn ymwneud â'r nwyddau a'r gwasanaethau bob dydd rydyn ni'n dibynnu arnyn nhw i oroesi, ac i fyw bywyd gweddus a diogel. Pethau fel iechyd a gofal cymdeithasol, tai, ynni, bwyd, trafnidiaeth, adeiladu a siopau lleol. Maen nhw'n hanfodol ac maen nhw'n aml yn cael eu darparu gan fusnesau lleol, neu gyrff cyhoeddus fel cynghorau a byrddau iechyd, neu sefydliadau cymunedol fel cymdeithasau tai. Efallai nad ydyn nhw'n arbennig o nodedig, ond maen nhw'n cefnogi popeth. Gall diwydiannau fel technoleg a gweithgynhyrchu uwch fod yn wych i'n economi, ond mae'r economi sylfaenol bob dydd yn heiddi ein sylw hefyd, oherwydd bydd esgyll o'r sylfaen yn arwain at ansefydlogrwydd. Pam mae'r economi sylfaenol yn bwysig? Mewn sawl rhan o Gymru, nid dim ond rhan o'r economi yw'r economi sylfaenol. Dyma yw'r economi. Gan ddarparu miloedd o swyddi a sicrhau bod pawb, ble bynnag maen nhw yng Nghymru, yn gallu cael gafal ar yr hyn sydd ei angen arnyn nhw i fyw a ffynnu. Ac nid mater o ddarparu gwasanaethau yn unig yw hyn. Mae'n ymwneud â thegwch, urddas a gwneud yn siŵr bod pawb yn cael cyfle i fyw bywyd da yn unol â nodau llesiant Cymru. Nawr, dychmygwch fyw mewn cymuned lle nad oedd busnesau a sefydliadau'n buddsoddi mewn pobl na lleoedd. Dros amser, byddai hyd yn oed y cymunedau cryfaf mwy cysylltiedig yn dechrau teimlo'r effaith. Nid oherwydd bod pobl ddim yn poeni mwyach, ond oherwydd bod y sylfaenu bob dydd sy'n dal cymunedau ynghyd yn gallu chwalu. Mae'r economi sylfaenol yn bwysig oherwydd ei bod yn pweru bywyd bob dydd yng Nghymru, gan darparu swyddi da, cefnogi cymunedau cryf, a'n helpu i fynd i'r afael â heriau mawr fel newid hinsawdd ac anghydraddoldeb. Y nod? Gwaith teg, busnesau lleol ffyniannus, dewisiadau mwy gwyrdd a Chymru lle gall pawb fyw'n dda ble bynnag maen nhw. Sut mae Llywodraeth Cymru yn cefnogi'r economi sylfaenol yng Nghymru? Mae dull yr economi sylfaenol eisoes yn gwneud gwahaniaeth go iawn yng Nghymru, drwy fuddsoddiadau wedi targedu, gwasanaethau cyhoeddus gwell a mwy o gefnogaeth i gyflenwyr lleol. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i ddefnyddio gwarant cyhoeddus i gefnogi cwmnïau Cymru, gan helpu i gynnal diwydiannau lleol ffyniannus a swyddi da. Rydyn ni'n cefnogi busnesau i feithrin y sgiliau, yr achrediadau a'r hyder sydd ei hangen arnyn nhw i gyflenwi'r sector cyhoeddus, gan wneud caffael yn symlach ac annog arloesi a chydweithio. O hyfforddi gweithwyr i gryfhau systemau bwyd lleol, mae'r dull hwn yn helpu Cymru i dyfu'n fwy gwydn, teg a chynaliadwy. Sut mae'r economi sylfaenol yn gweithio yng Nghymru? Rydyn ni wedi helpu i gadw dros 1,100 o swyddi yn y sector bwyd yng Nghymru drwy ariannu achrediadau bwyd ar gyfer cwmnïau yng Nghymru, wedi rhoi hwb o 20% i dyfu llysiau lleol ac wedi dod â 100,000 o bunnoedd ychwanegol i'r economi bwyd leol drwy helpu ysgolion i newid i gynnyrch lleol. Rydyn ni wedi cefnogi 20 o fusnesau bach i ennill achrediadau ôl-osod, gan greu 120 o swyddi medrus gyda mwy o lawer ar y gweill. Rydyn ni'n cefnogi pobl ifanc hefyd. Rydyn ni wedi helpu 120 o oedolion ifanc i gael lleoliadau adeiladu zero net, gydag 80% yn cael swyddi neu brentisiaethau. Mae gennym hefyd gynllun o'r enw Ynni Cymru, sy'n cefnogi perchnogaeth gymunedol ar ynni adnewyddadwy. Ac rydyn ni'n cysylltu busnesau gyda digwyddiadau arddangosfa'r economi sylfaenol, sy'n cysylltu dros 1,000 o bobl a gwerth 36 biliwn o bunnoedd o gyfleoedd contract. Mae llu o gyfleoedd ar gael. Un o'n ffefrynnau yw cynllun gweithlu Tyfu eich hun bwrdd iechyd hywel dda.
sy'n datblygu staff presennol ac yn hyfforddi pobl leol i gael swyddi da gyda gig Cymru. Mae hyn yn lleihau'r ddibyniaeth ar staff asiantaeth drud ac yn creu swyddi da i bobl leol fyddai o bosib ddim wedi meddwl bod swyddi yn y gig iddyn nhw. Sut allai gymryd rhan yn yr economi sylfaenol? Mae gan bob un ohonom ni, fel unigolion, gweithwyr, cwmnïau neu linwyr polisïau, y pŵer i gryfhau economi sylfaenol Cymru. Drwy hyrwyddo busnesau lleol, dewis cynhyrchion a gwasanaethau o Gymru, a mynd ati i gefnogi mentrau cymunedol neu gymdeithasol yn ein hardaloedd. Gallech ddarganfod dulliau arloesol o wneud eich gwasanaethau'n fwy canaliadwy a theg, neu fe allech chi ystyried ymuno â chwmnïau cydweithredol, grwpiau cymunedol neu fentrau lleol sy'n canolbwyntio ar wella gwasanaethau bob dydd hanfodol fel trafnidiaeth, bwyd, tai neu ofal. Os ydych chi'n rhedeg busnes, gall platfformau fel Gwerthwch i Gymru eich helpu fanteisio ar gyfleoedd newydd drwy eich cysylltu â phrynwyr yn y sector cyhoeddus. Drwy gefnogi'r economi sylfaenol, rydych chi'n gwneud mwy na dim ond diwallu anghenion yr oes sydd ohoni. Rydych chi'n buddsoddi'n uniongyrchol mewn adeiladu economïau lleol cryfach a chymunedau tecach a mwy gwyrdd ledled Cymru am genedlaethau i ddod. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i www.yw'r.cymru/yr economi sylfaenol.